Fideo dosbarth ti chwith ar gyfer mathemateg a 2 uned 3. Dilyniant Rhifyddol. Mae ewythr Nick, oncl Nick, yn bwriadu rhoi 50 punt i'w nith ifanc Ayla ar ei phemblwydd cyntaf. Wedyn mae am gynyddu'r anrheg gyda 10 punt pob blwyddyn hyd nes i gyrraedd ei phemblwydd yn 18 blwydd oed. Faint bydd Ayla yn derbyn wrth ei ewythr Nick ar ei phemblwydd yn 15? A beth yw'r cyfanswm y bydd Ayla wedi derbyn wrth ei ewythr erbyn iddi gyrraedd ei phemblwydd yn 18? Felly, ar ei phemblwydd cyntaf, bydd hi'n derbyn 50 punt. Wedyn, ar ei ail phemblwydd, bydd hi'n derbyn 50 plus 10, sef 60 punt. Ar ei thrydydd penblwydd, bydd Ayla yn derbyn 50 plus 10 plus 10 arall, felly 2 10 plus y 50 sy'n rhoi 70 punt. A wedyn ac yn y blaen, ar ei 15fed penblwydd, bydd Ayla yn derbyn 50 plus 14 bwndol o 10 punt. Felly 140 plus 50 bydd hi'n cael 190. Felly ar ei ail phemblwydd mae'n cael 10 punt yn ychwanegol. Ar ei trydydd oedd hi'n cael 2 yn ychwanegol. Ar ei 15fed oedd hi'n cael 14 punt yn ychwanegol. Yn gyffredinol, bydd Nick yn rhoi anrheg gwerth P n ar gyfer ei enfed phemblwydd, lle mae Pn yn 50 plus n minus 1 lluosi 10, sef 40 plus 10n. Llosir 10 mewn i'r n minus 1, a ni'n cael 50 plus 10n minus 10 sy'n rhoi ni 40 plus 10n. Dim ond bod n yn llai na rhwng 1 a 18. Mae dilyniant 50, 60, 70 lan i 220 yn enghraifft o ddilyniant rhifyddol, arithmetic progression neu arithmetic sequence. Felly, gyda ni nawr, defnyddio'r ffaith mae anrheg Ayla ar ei enfed phemblwydd yw Pn yw 40 plus 10n, gellir danganfod cyfanswm yr arian bydd wedi derbyn erbyn ei phemblwydd yn 18 gan ddefnyddio cyfrifiannell gyda'r cyfrifiad. Felly ni wedi wneud y sigma yma o'r blaen. Felly sigma yn golygu swm 40 plus 10n cawson ni, lle mae n yn mynd o 1 i 18, gosod hwnna yn y cyfrifiannell, a ni'n cael 2, 4, 3, 0 mas fel ei chyfanswm anrhegion dros yr 18 blwyddyn. Yn y fideo nesaf, fe wnawn ddarganfod fformwla sy'n rhoi swm y termau mewn dilyniant rhifyddol. Gelwir dilyniannau fel 40, 50, 60, 70, lle ceir pob term nesaf wrth adio rhif cyson i'r term blaenorol yn ddilyniannau rhifyddol, a gelwir y rhif sy'n cael ei adio bob tro y gwahaniaeth cyffredin ar gyfer y dilyniant. Os byddwn yn gwybod y term cyntaf a'r gwahaniaeth cyffredin mewn dilyniant rhifyddol, gallwn ysgrifennu nifer o'r termau yn y dilyniant. Felly, enghraifft yn ni yma, mae gan dilyniant rhifyddol y term cyntaf 11 a'r gwahaniaeth cyffredin yn 1.7. Sgrifennwch y 5 term cyntaf yn y dilyniant a cyfrifwch yr 8 degfed term yn y dilyniant ac ysgrifennwch fynegiad ar gyfer yr enfed term yn y dilyniant. Felly ddechrau bant, y term cyntaf 11, wedyn ni'n ado 1.7, a wedyn ni'n ado 1.7 eto, a ni'n cyrraedd 5 term yn 17.8. Nawr, odyn ni'n gweld patrwn yma. Wel, yr trydydd term, ni'n ado 2 o'r gwahaniaeth cyffredin, 2 llos 1.7 i 11. Yn y pedwerydd,
i 11 ni'n ado 3, 1.7. Ac yn y 5 ni'n ado 4, 1.7. Felly, bydd 80 term yn 11 plus 79 naid o 1.7. Felly, yr 80 term yw 11 plus 79, 1.7, sy'n 145.3. Felly, ni angen nawr mynegiad ar gyfer yr enfed term. Bydd yr enfed term, y term cyntaf, sy'n 11, plus i n-1 naid o 1.7. Felly, 11 plus n-1 llos 1.7, llosir 1.7 mewn, a ni'n cael 1.7n plus wedyn 9.3. Neu gallwn ni fod i gweud 9.3 plus 1.7n. Yn gyffredinol, mae gan dilyniant rhyfeddol derm cyntaf a gwahaniaeth gyffredin dy, a wedyn 5 term cyntaf yw a plus dy, a plus 2 dy, a plus 3 dy, a plus 4 dy, ac yn y blaen. Felly'r 80 term yn y dilyniant yw a plus 79 dy. Enfed term yn y dilyniant bydd a plus n-1 dy. Ar gyfer dilyniant rhyfeddol, gyda therm cyntaf a gwahaniaeth cyffredin dy, yr enfed term yw a plus n-1 dy. Enghraifft 2. Sawl term sydd yn y dilyniant rhyfeddol yma? Felly mae gyda ni 3, 5.8, 8.6 ac yn y blaen lan i 339. Ni angen gwybod beth yw n. Tybiwn bod yna n term. Felly ni'n gwybod y term cyntaf dri, a ni'n ydo 2.8 bob tro, a 2.8 arall i gael yr 8.6. Felly, mae'n enfed term ni yn 339, a'r fformula ar gyfer yr enfed term yw y term cyntaf, 3, plus n-1, lliosir gwahaniaeth gyffredin, sy'n 2.8. Felly ni'n gallu gosod rhain yn haflydd i gilydd. N yw'r unig beth ni angen dod o hyd iddo. Tynnu 3 o bob ochr. Rhannu dy 2.8. A ni'n cael 120 yw n-1, felly mae n yn haflu 121. Felly mae 121 term yn y dilyniant yma. Enghraifft 3. Mewn dilyniant rhyfeddol, y 5 term yw 52.7 a 20fed term yw 33.8. Darganfyddwch y 3 term cyntaf yn y dilyniant a penderfynwch sawl term o'r dilyniant yma sy'n positif. Felly, y term cyntaf yw a, dy yw'r gwahaniaeth cyffredin. Ni ddim yn gwybod unrhyw un o'r rhain, ond ni'n gwybod bod y 5 term yn 52.7, felly y fformula ar gyfer y 5 term yw a plus 4 dy, a ni'n gwybod bod y 20fed term a plus 11 dy yn mynd i fod yn 33.8. Felly mae gyda fi hafaliadau cydamserol yma, a datrys rhain, a ni'n cael a yn 63.5 a bod dy yn minus 2.7. Felly ni'n tynnu 2.7 bob tro. Felly y 3 term cyntaf yw 63.7, tynnu 2.7, tynnu 2.7 arall, a ni'n cael y 3 term yna. A penderfynwch sawl term o dilyniant sy'n positif. Felly bydd ni'n cyrraedd sefyllfa lle ni'n cyrraedd 0, a wedyn mynd i rhifau negatif. Felly, bydd yr enfed term yn positif os yw 83.5 plus n-1 lliosi minus 2.7 yn fwy na 0. Felly, ni angen gwybod ble ni'n cyrraedd y pwynt le ni'n mynd yn llai na 0. Felly, lliosi y bracet mas, ni'n cael minus 2.7 n plus wedyn 2.7. Felly, ado rhifau 66.2, a ni'n gallu mynd ar minus 2.7
a dod minus 2.7 n i bob ochr, ni'n cael y 2.7 n yr ochr draw. Rhannu y 2.7 sy'n positif, felly mae n yn mynd i fod yn llai na 24.52. Felly ni'n gallu dweud bod 24 term o dilyniant yn positif.